Pi apotsi non malom akai monit atum pirthe along kelong phai titik lo. Non malom apirthe kematha dam-et pe phere meme. Kengkam chejor vong athai ta ave bon. Athe thekjam rejam apirthe pina. Masap anbak alam pen ta aning ke keklo, anke chelang un-e chimintor jo lahai lo. Lasi please ne ahin pen choningridetpo, lahai hui chelang un-e chimintor pen ke ili khei chingthurthe. Lapen khei tame chanche. Lahai hui jongsi rimbom pulote ili Karbi akhei aphan ke theso pusi nangjong bom. Lasi kemesen atovar le damnon lapen damvek nangpo. Inut apran dak pirthe along nangkeklang longlok ta kejoi ke alam kali songpik. Lasi laso alam chimunthisi meji. Example chethan damnon nang tomoso. Inut amonit job klem apiso asomar ta dolo. Lapen latum afamily abang kangne kangnisi kaiketa dolo. Tame latum aphan kelang un-e atum dokok ajok arnisi abang hala job klemvek abangphu abang bangso pirthe pen che-o nangjuilo. La kopi apot pulote halaso amonit aphan kelang un-e kamintor lake dokok ajoinesi alangli abang apran chebosai un-e pen bangso pirthe pen che-osi ha chomrong me dam nangjuilo. Lapen nanglitum alamjir lapen hirjir tame selam nangji pulote neli nangselam peji, neli Facebook page sitame la screen along thekpon longpo, S Mon Ronghang pu amat lo, lapen ke Instagram sitame la screen along thekpon longpo. To nanglitum nang follow ikpo pusi ningje thelo, Facebook along lapen Instagram along sitame vang iknon, hala nangliphan message nangpi iknon nanglitum alamjir selam nangji pulote. Kejutsi along nangpachini ikpo, non kevang mi atum dolang pulote neli channel subscribe kelang pulote subscribe iknon lapen bell icon tame all along le ber ikdetnon. Lapen labangso video aphan like nangpi iktha lapen comment nangpi iktha lapen share vekpo pusi neli ning ke theklonglo.